Pakon kuah plieng keu meujahit, resep nenek moyang tanyoe jameun hai. Assalamualaikum, peue haba rakan, ketemu lagi bersama saya di konten Ureueng Gampông. Oke, buat langkah yang pertama sekali, ini aku mau masak nasi. Dan seperti biasa, nasinya aku kukus nanti di dalam dandang. Jadi rakan kan, sigohlom taseuôb, bujih lôn wot ilée ataupun lôn tagun ilée lagée biasa setengah matang. Menurut lôn, tatagun bu manual lagée nyoe memang leubeh mangat. Pulom meunyoe tatagun ngon kayée, guys. Lanjut kita cuci beras dulu supaya nanti berasnya bersih. Tapi breueh jih nyoe hana lôn tampoe lé rakan, kadang-kadang saat nyoe deuh nyan deuh seukeum-seukeum dalam. Tapi lôn rhah jih lhée goe supaya agak gleh doi-doi seukeum nyan. Dan nasi aku juga sudah mendidih, kemudian kita aduk-aduk dulu sebentar supaya tidak hangus. Karena airnya juga sudah menyusut, jangan lupa matikan kompor, barulah kemudian kita pindahkan nasi ke dalam wadah. Lalu aku tambahkan air ke dalam dandang, kemudian baru aku kukus kembali nasinya. Dan jangan lupa nyalain kompor kembali ya rakan hai. Oke, lanjut, ini aku punya kecombrang yang aku minta di rumah wawa aku. Karena hana lengkap rakan hai tatagun kuah pliek tanpa rebung kalau. Memang kuah pliek khas Aceh itu sendiri identik dengan taboh rebung kala, baik itu kuah pliek gulée maupun kuah pliek eungkôt rakan hai. Sedangkan untuk bumbunya seperti biasa aku tulis di caption aja rakan. Dan jangan lupa tambahkan asam sunti dan pliek u untuk menambah cita rasa kuah pliek itu sendiri rakan. Hai rakan, bék tuwoe neuh, sigohlom tablender pliek jih tarendam ilée, baru kemudian tapasoe lam sapat ngon bumbu ju, sabab nyoe lôn kan pliek jih pih agak gleh, hana kuto, hana le krak-krak jih, maka jih lôn giléng sigoe ngon bumbu ju. Dan pliek jih pih hana lôn saréng lé rakan. Tapi jangan salah rakan, ada juga sebagian orang yang geupisah watée geugiléng bumbu ngon pliek. Karena na cit pliek ladôm nyang cukup jai dho jih, jadi tujuan jih geupisah nyang keuh bék meudhôi that kuah. Selesai giléng bumbu, aku lanjut mau petik daun kari atau eunteumurui rakan hai, nyang keuh meunoe meunyoe gampông cit mangat laju tinggai tapot, hana payah tabloe nah, meunyoe tinggai di kota pane ladôm kon payah bloe. Bék malée-malée na ureueng droeneuh peugah droeneuh tinggai gampông, karena memang saboh rahmat dan nikmat tersendiri ureueng tinggai gampông rakan hai. Pajoh gulée tinggai tapot, hana cong bak droeneuh, na cong bak gob. Talakée ju bak tetangga meudua krek sapeue, nyang penting kuah rampo beumasak. Dan untuk cara masak jih opsional rakan beuh, sesuai selera masing-masing, karena beda ureueng beda cerita, beda ureueng beda selera, kan nyang meunan rakan. Nyang penting kuah beumasak, rasa beumeukuprak, nyang keuh meunan hai rakan. Karena cara masak kuah pliek lôn nyoe,